Okay, John, ready whenever you are. Okay, John. Mòran taing, Alison. Tha mi an dòchas gun cluinn a h-uile duine mi. Mus tòisich mi, bu thoil leam taing a thoirt do chàirdean Pàipear an Earra-Ghàidheal, is gu h-àraidh do Alison, airson an cuideadh dìon a bhruidhinn ribh an-diugh. So, 's e an cuspair tomhas fearann oighreachd Earra-Ghàidheal san dàrna leth den 18mh linn, coimhead air obair an triùir a tha seo. O chionn 65 bliadhna, dh'fhoillsich Oilthigh Dhùn Èideann a' chiad iris den t-sreath ghuagach Scottish Studies, a bhiodh na mheadhan cudromach air mòran rannsachaidh air farsaingeachd chuspairean. Gu sònraichte, sa chiad leabhar sin, bha earrann le Betty Third air cudrom planaichean agus pàipearan co-cheangailte ri oighreachdan Albannach. Stèidhichte air an tràchdas ollamhachd aice, a bheachdaich air cruth-atharrachadh dreach na tìre ann an Alba, agus a' phàirt chudromach a chluich luchd-tomhais fearainn ann a bhith ag atharrachadh àiteachas bho thuathanas bith-beò gu tuathanas malairteach. Thachair mòran de seo anns na deicheadan ann am meadhan an 18mh linn, agus eadar tuath-aimsir agus mearachd, chruthaich e an dùthaich a tha an ìre mhath gun atharrachadh chun an latha an-diugh. Bhrosnaich an rannsachadh aig Third tuilleadh obrach a dh'adhbhraich grunn phàipearan air a' bhuaidh a bh' aig obair tomhas fearainn air Alba. Agus gu fìrinneach, 's dòcha gur e seo a-nis aon de na cuspairean as aithnichte do mhapadh na dùthcha. A dh'aindeoin sin, tha iomadh dual dhen chuspair aig ìre ionadail fhathast ri sgrùdadh. Agus an-diugh, tha mi an dòchas gur urrainn dhuinn beagan a bharrachd den sgeulachd a mhìneachadh, le bhith a' coimhead air obair triùir fhear gu tur eadar-dhealaichte a thomhais fearann nan Caimbeulach anns an dàrna leth den 18mh linn. Mar a tha fios agaibh, tha cruinneachadh nam planaichean air a chumail ann an tasglann Chaisteal Inbhir Aora air leth cudromach gu nàiseanta, le còrr is 300 tomhas an oighreachd air an ullachadh le feadhainn nach eil cho aithnichte am measg luchd-tomhais fearainn na h-Alba. Am measg an fheadhainn a bh' air am fastadh leis an teaghlach, chan fhaic sinn na h-ainmean as cliùitiche bhon àm, leithid Iain Ainslie, a dh'fhaodar a ràdh gur e prìomh neach-mapaidh na h-Alba aig an àm, Mata no Seumas Stobie, Iain Blackadder, Peter May no Teàrlach Ross. A h-uile fear dhiubh a dh'ullaich mòran phlanaichean oighreachd no mapaichean Siorrachd. A dh'aindeoin sin, tha obair Sheumais Turnbull, Uilleim Dhùghlais agus Sheòrais Langlands a' toirt dhuinn eisimpleir iongantach de mhion-fhiosrachadh, snas-ealain agus sgilean matamataigich an fhir-tomhais aig ìre ionadail a tha cudromach. Ged a tha mi air na daoine sin a thaghadh son beachdachadh orra gu sònraichte, chanainn gun robh fir eile leis na h-aon sgilean, gu h-àraidh Seumas Richmond, ag obair ann an Earra-Ghàidheal cuideachd, agus gu bheil iad airidh air tuilleadh rannsachaidh. Tha mi dìreach air an leabhar aig Robert Macfarlane a leughadh, The Old Ways, a choisinn cliù, agus faisg air an deireadh tha e a' bruidhinn air sgrìobhadair na bu tràithe, Richard Holmes, a rinn coimeas eadar obair an eachdraidh-bheatha agus seòrsa de thòir a lorg slighe cuideigin tron àm a dh'fhalbh. Tha mi a' faireachdainn gur e an aon fhìrinn a th' aige seo son mòran de dh'eachdraidh, far nach coinnich sinn aig a' char as fheàrr ach plathag dàrna làimh den fhìrinn a bh' ann roimhe. Ach le seo san amharc, tha mi an dòchas gun toir òraid an latha an-diugh soilleireachd don bheachd seo co-dhiù. Tha e cudromach cuspair an latha an-diugh a chur ann an suidheachadh. Is bu mhath leam tòiseachadh le bhith a' beachdachadh air eachdraidh tur atharrachadh dreach na tìre ann an Earra-Ghàidheal agus an àiteachan eile. Coltach ris a' mhòr-chuid de rudan ann an eachdraidh, tha pàirt a th' aig daoine cudromach riatanach airson tuigse fhaighinn air dè, carson agus mar a thachair cùisean. Nam bheachd-sa, b' iad an dithis fhear a bu chudromaiche iad seo: Gilleasbaig Caimbeul, tha mi duilich mura h-eil ìomhaigh an-diugh buileach cho math, ach sin mar a tha. Gilleasbaig Caimbeul, treas Diùc Earra-Ghàidheal, agus fo-choirneal Daibhidh MacBhàtair. B' e àm a bh' ann anns na bliadhnaichean dìreach às dèidh Blàr Chùil Lodair nuair a dh'fheuch buidhnean poilitigeach na h-Alba ri tighinn còmhla gus fearg nan Sasannach a thionndadh leis mar a dh'aithnich orra cur an aghaidh bagairt nan Seumasach. 'S e gnìomhan nam fear seo gu mòr a nochd bunait cumhachd agus mar a bha iad a' smaointinn ann an Alba nan Hanoverach aig an àm ud. Fhad 's a chuir ceannsachadh saighdearan an riaghaltais a bha suidhichte anns na gleann-stad air ar-a-mach eile, lean faireachdainn aimhreit air a' Ghàidhealtachd. Agus cha do rinn murt na h-Alban do Chailein Ruadh Caimbeul ann an 1752, a dh'fhàg ainmeil san leabhar aig Robert Louis Stevenson, Kidnapped, dad airson draghan riaghaltas Lunnainn a shocrachadh. B' e Gilleasbaig Caimbeul am britheamh-riaghlaidh aig casaid lagh agus dìteadh Sheumais Stiùbhairt, Seumas a' Ghlinn, às dèidh sin. Bu chòir toirt an aire gun deach Achd Pàrlamaid Aontachadh air a' 25mh latha den Dùbhlachd den aon bhliadhna, ris an canar a-nis Achd an Arrantachaidh, a thug 13 oighreachdan a bha uile suidhichte ann no faisg air a' Ghàidhealtachd, agus ann an sgìrean a bha gu mòr air taobh nan Stiùbhartach. Bha na h-oighreachdan sin a' còmhdach raointean mòra dùthchail, agus chaidh Bòrd Choimiseanairean fhastadh gus litir agus spiorad an reachtais a thoirt gu buil. Taobh a-staigh ainmean nan coimiseanairean bha mòran de na fir a bu chudromaiche aig an àm ud, oifigich a' chrùin, uaislean, britheamhan agus uachdarain. Aig mullach na liost bha Gilleasbaig Caimbeul ro-ainmichte, Diùc Earra-Ghàidheal agus fear-ionaid Robert Walpole ann an Alba. Ged nach robh e an làthair aig a' chiad choinneamh a' bhùird, bhiodh e air a bhith gu math eòlach air na bha nan rùn agus nan còmhradh. Am measg nan coimiseanairean eile bha Iain MacGàrraidh, an 4mh Marcas Tweeddale, a bha roimhe seo na rùnaire stàit san Alba, agus Robert Dundas à Arniston, a bha na charaid làidir do Mhac Cailein Mòr. Nas cudromaiche do chuspair an latha an-diugh, chaidh Daibhidh MacBhàtair fhastadh mar fhear eile de na coimiseanairean, am fear air an làimh dheis san dealbh. B' e deisciobal Dundas a bh' ann am MacBhàtair, agus b' esan a bh' air cùlaibh sgrùdadh an fhuirm do dh'Alba, a bha a' mapadh tìr-mòr na dùthcha eadar 1747 agus 1755. Ged 's e Uilleam MacGilleRuaidh an t-ainm as trice a tha co-cheangailte ris a' mhapa seo, b' e MacBhàtair a dhealbhaich e, agus nuair a chaochail e ann an 1761, bha e fhathast a' feitheamh ris an riaghaltas ga phàigheadh air ais airson na cosgaisean a chosg e. A dh'aindeoin seo, tha na choilean e ann an obair mar seo air fear de na rudan as iongantaiche den àm ud. Gun teagamh, b' e an aithisg aige a chuireadh air beulaibh a' chiad choinneamh de Bhòrd nan Coimiseanairean ann an Dùn Èideann san Ògmhios 1755, a dhèanadh cinnteach à cumadh agus clàradh cruth-tìr na h-Alba san àm ri teachd. B' e am pàipear aige an tiotal Stiùireadh don Luchd-tomhais Fearainn rin cleachdadh ann an clàradh nan oighreachdan arrantaichte, a bhiodh mar tè de na sgrìobhainnean as cudromaiche ann an eachdraidh mapadh na h-Alba air fad. Thug an Achd nan Oighreachdan Arrantaichte iomradh gu sònraichte air an fheum air a bhith a' tomhas agus ag ullachadh phlanaichean dòigheil, agus tha mi a' cur cudrom air an fhacal dòigheil, air math an fhearainn, suidheachadh agus leasachaidhean a ghabhadh dèanamh. Bha stiùireadh Watson sònraichte a rèir naoi roinnean na dòighean air a leithid de dh'obair a choileanadh, gu sònraichte leis an aire air a bhith a' cruthachadh bun-loidhne gus cuimseachadh air cinnt mhionaideach, a bharrachd air a bhith a' clàradh a h-uile taigh agus ainm. Saoilidh mi gu bheil na faclan sin a' cur cudrom air dòighean ceart stèidhichte, a' cur dòighean ceart stèidhichte air an eòlas aige fhèin a' sgrùdadh an fhuirm, a' nochdadh car mar a bha Mac Bhàtair fhèin a' faireachdainn mu chuingealachadh an sgrùdaidh sin. Saoilidh mi cuideachd nach e co-thuiteamas a th' ann nach do thachair a' chiad choinneamh den Bhòrd gu 1755, a' bhliadhna anns an deach crìoch a chur air sgrùdadh an fhuirm, ged a chaidh an achd troimhe air Là na Nollaig, 1752. Thàinig pàipear Mhic Bhàtair gu bhith na iùl airson dòigh leasachaidh mòran de na h-uachdarain Albannach, agus bha na faclan aige gu bhith air an ath-aithris tric anns an stiùireadh a thugadh don luchd-tomhais aca fhèin thairis air na deicheadan às dèidh sin, agus gu dearbh bha iad gu sònraichte freagarrach do dh'oighreachdan le eileanan nach deach a mhapadh ann an sgrùdadh an fhuirm. Bha prìomh chinn-chinnidh nan Caimbeulach gu mòr nan uachdarain leasachaidh, agus tha am plana seo o 1748 a dhealbhaich Stiofan MacDhùghaill, fear-tomhais ann an Glaschu, do Dhonnchadh Caimbeul à Gleann Iubhair, na eisimpleir de dh'obair na bu tràithe agus mar a bha sgilean aig an àm. Bhiodh MacDhùghaill an dèidh sin a' tarraing mhapaichean de dh'fhighe, fearann timcheall Taigh Aonghais agus Ìle, fear mu dheireadh do Dhaniel Caimbeul. Ach nas cudromaiche do chuspair an latha an-diugh, a' feitheamh taobh a-muigh seòmar bùird na Coimisean air a' chiad latha sin, bha Uilleam Cockburn, fear-tomhais fearainn à Kelso, a ghabh an cothrom a sheirbheisean a thabhann air buidheann a bha gu follaiseach gun robh iad airson sgoinn a chur san obair. Dh'obraich na Coimiseanan gu sgiobalta agus ceithir latha às dèidh dhaibh sgeama atharraichte aontachadh, thog buidheann tomhais fearainn orra gu Crieff. Tha coltach gu bheil an luas leis an do thachair seo a-rithist a' nochdadh cho cudromach 's a bha e gun robh Mac Bhàtair air chomas an comhairleachadh. 'S dòcha gun robh Cockburn na b' fheàrr air e fhèin a mholadh na bha e na fhear-tomhais, agus tha coltach gun robh e ag aibhseachadh na bh' aige de dh'eòlas air an obair. Coimhead air obair na Coimisean bho shealladh an latha an-diugh, feumaidh gun robh an t-airgead a bha ri fhaighinn coltach ri fialaidheachd maoin a' chrannchuir nàiseanta. Agus gu cinnteach, tha coltach gun robh Cockburn an dùil buannachd fhaighinn às na bha dol. Bha triùir luchd-cuideachaidh iarraidh agus bha dithis aca, Iain Leslie agus Seumas Turnbull, fada na bu sgileil mar luchd-tomhais na Cockburn fhèin. Sheall an dithis cuideachd gum b' urrainn dhaibh planaichean tarraingeach a thoirt gu buil, agus eadar sin fhèin 's na cnuic, tha coltach gun deach seirbheisean Cockburn a leigeil seachad goirid às dèidh 1746. Tha fios againn gun robh Turnbull air a bhith ag obair a' dèanamh lethbhreacan de phlanaichean airson an ailtire Iain Adam, a bha air dreuchd athar mar phrìomh chlàrthair a chosnadh aig Bòrd an Òrdanais ann an Alba. 'S tha coltach gun robh Mac Bhàtair mothachail air a thàlantan. 'S dòcha gur e ceangal Iain nas cudromaiche gur e a' chiad phlana Turnbull a th' air fhàgail, am fear a chaidh a dhealbhachadh ann an 1748, a' sealltainn oighreachd teaghlach Dundas ann am Meadhan Lodainn. Lean Turnbull air ag obair do theaghlach nan Dundas, dèanamh phlanaichean de Chockpen, Rathad Cìs, Grange Loan agus Braidwood a chaidh a thomhas san Fhaoilleach 1768. Tha an ceann-latha seo cudromach oir sia mìosan an dèidh sin, dh'fhàg Turnbull Dùn Èideann gus coimisean a ghabhail às làimh bhon cheathramh Diùc Earra-Ghàidheal, son sgrùdadh a dhèanamh air Eilean Thiriodh, agus 's e a' bhuil a bh' ann gu bheil an dealbh àlainn seo againn den eilean. 'S e gun teagamh fear de na planaichean oighreachd as fheàrr bhon àm, agus na theisteanas air tàlantan Turnbull. Tha e cuideachd mar fear de na planaichean as motha san eilean a tha an ìre mhath beag, 8 troighean air 6. Dh'fheumadh fios a bhith aig a' Chaimbeulach dè ghabhadh dèanamh leis an fhearann aige gus an teachd-a-steach a dh'fhaodadh a bhith sa phàirt seo den oighreachd aige obrachadh a-mach. 'S tha mi a' smaoineachadh gun aontaicheadh sibh rium gun deach deagh obair a dhèanamh le Turnbull an seo. Rinn e a dhìcheall na seann bhailtean fearainn a chomharrachadh, gach taigh agus achaidhean fa leth, còmhla ris an fhearann a bh' air an cumail ann an coiteann. Fhad 's a tha an t-sùil air an tarraing mar a tha Turnbull a' cleachdadh fìor dhathan gus diofar sheòrsaichean feum an fhearainn agus na leòidean a chomharrachadh, a bharrachd air stoidhle snasail eireachdail Cartouche an tiotail agus a' mhìneachaidh, bhiodh fada a bharrachd ùidh aig oifigearan na h-oighreachd ann an tomhas mionaideach tuathanas an eilein. Bha sin ann an aithisg fharsaing na chois, a bha am measg gun robh an t-eilean a' gabhail a-steach còrr is 13,800 acra Albannach. Tha e ag innse fada a bharrachd air an àireamh chruinn seo, chionn 's gun do chlàraich Turnbull gu mionaideach, achadh air achadh, gnothaichean leithid toileachas na h-ùir, meud an fhearainn còmhdaichte le gainmheach siabaidh, goireasan cala, crìochan bhailtean, am baile geamhraidh, am baile samhraidh agus an Cùl Chinn, agus nas cudromaiche, moladh grunn dhòighean air mar a ghabhadh fearann a chur gu feum nas fheàrr. Tha mòran dhe seo air innse a-rithist sa chlàr-innse a lorgar air a' mhapa, fiù 's The Reef or Great Green Plain. Do dhuine sam bith aig a bheil ùidh ann an dòigh-obrach tomhas fearainn, tha seo na chuideachadh inntinneach don rud ris an tuirt Turnbull fhèin mar tomhas geometrach. Tha e ag innse mu na dathan a chaidh a chleachdadh gus diofar sheòrsaichean de chruth na tìre a chomharrachadh, toirt cunntas mionaideach air an eilean agus a' bruidhinn air na dòighean tuathanais a bh' ann aig an àm. Cuid dhiubh a bha e a' faicinn mar glè ghòrach, aon eisimpleir de ghrunn bheachdan le fonn teagaisg a bha ri leughadh tro na molaidhean aige son leasachadh. Aig cnag na cùis, tha poileasaidh gus an àireamh de luchd-gabhaltais a lùghdachadh agus barrachd chothroman cosnaidh a chruthachadh, dar na cuid den obair-chiùird, no ann a bhith fàs lìon no ceanab. Tha Turnbull a' dèanamh dealbh de nòs tuathanais caran seann-fhasanta, agus cur an cèill beachd gu math àbhaisteach gallta air nàdar faoin rag muinntir an eilein, a' moladh a' phrìosain, fuadach no càinean gus casg a chur air spìonadh freumhan an fheòir. Fhad 's a bha e ann an Tiriodh, bha Turnbull ag obair air co-dhiù naoi bailtean fearainn gus crìochan a dhèanamh dìreach agus an talamh coiteann a roinn. Tha lethbhreac aig Tasglann Earra-Ghàidheal cuideachd de chlàr Turnbull air na bha anns na tuathanasan air Colla, ach gu mì-fhortanach chan eil e coltach gun do mhair am mapa a bha na chois. Chuir Turnbull dà chunntas a-steach ag innse mu na cosgaisean aige agus a fhuair sin gu agus bho Thiriodh. Tha an clàr seo den airgead a chaidh a phàigheadh air an sgrùdadh seo na eisimpleir air an dòigh chùramach a thaobh cosgais a tha àbhaisteach ann an obair an luchd-tomhais as fheàrr. Tha e cuideachd a' sealltainn stoidhle grinn sgrìobhaidh a gheibhear tron a' ghàigead de litrichean. Tha Turnbull a' toirt mion-fhiosrachadh air na bha an Coimisean Tùsail an dùil, a chaidh seachad air tomhas a-mhàin agus a thug a-steach cunntas a dhèanamh air luchd-còmhnaidh agus luchd-ciùird Thiriodh. Am measg gabhaltas gach baile fearainn agus mar a ghabhadh a leasachadh, tomhas doimhneachd nan loch agus dèanamh measadh iomlan air an àiteachas. Uile gu mòr a rèir feallsanachd choitcheann air cùl obair Choimiseanairean nan Oighreachdan Arrantaichte. Uile gu lèir, chuir Turnbull agus a bhuidheann tomhais seachad 360 latha air an obair air fad, tòiseachadh air a' 15mh latha den Iuchar 1768. Chosg e 189 not airson na h-obrach, às dèidh air leth ghineadh san latha. B' e seo a bha comharran air cur air na Coimiseanairean. 'S tha mi a' smaoineachadh gun d' fhuair Caimbeulach cùmhnant fada na b' fheàrr son an airgead a chaidh a chosg ann am plana Turnbull. Faigh Dòmhnall Caimbeul, bàillidh Thiriodh, na cosgaisean agus àite-fuirich an luchd-cuideachaidh. Fàgail nach robh ann ach a' chosgais a bhith a' cur phlanaichean Thiriodh is Cholla air anart agus gan cur air rolairean, air an do chuir Alasdair Palmer not 19 tastain agus 6 sgillinn air a son, agus e a' ceannach dà bhogsa iarainn airson an cumail air cosgais 7 tastain. Tha date 8 Iuchar 1769 air a' chunntas seo, mìos às dèidh do Thurnbull tilleadh a Dhùn Èideann. Ach nuair a bheirear sùil gheur air, tha e ag adhbharachadh beagan mì-chinnt nar tuigse. Tha Turnbull a' clàradh na h-obrach aige a' tòiseachadh air a' 15mh latha den Iuchar. Ach tha na cosgaisean siubhail aige ag ràdh nach do dh'fhàg e Dùn Èideann gu còig latha às dèidh sin. Rinn Port Asgaig ann an Ìle air an 9mh latha den Lùnastal. Air an latha a dh'fhalbh e an toiseach, bha e air airgead fhaighinn a rèir coltais ro làimh bho Ghilleasbaig Caimbeul às Ochbach. San dol seachad, rinn e a-mach gun robh an turas a-mach air 2 not, 9 tastan agus 9 sgillinn a chosg dha. Thòisich an turas air ais aige, a bha na bu daoire, air 24mh latha den Eiblin, 1769. Ann am faclan eile, còrr is dà mhìos mus do chlàraich e crìoch na h-obrach. Gu dearbh, tha an cunntas aige a' sealltainn gun deach a luchd-cuideachaidh a phàigheadh dheth dusan latha mus do dh'fhàg e an t-eilean. Thug e còig latha dha Inbhir Aora a ruighinn, an dèidh dha siubhal tro Mhuile gu Beinn Easain, a dhol tarsainn Caol Mhuile gu Lios Mòr agus tìr-mòr a ruighinn aig Port na h-Apainn. Chaidh còig latha a chur seachad ann an Inbhir Aora, a rèir coltais, a' dol thairis air na dreachdan agus na tomhasan le oifigich na h-oighreachd, mus do thill e a Ghlaschu agus às a sin dhachaigh. Tha coltach bho seo nach deach am plana a chrìochnachadh gus an robh e air ais ann an Dùn Èideann. 'S dòcha air a dhearbhadh leis gur e saor Dhùn Èideann a bh' ann an Alasdair Palmer. Cha robh aig Turnbull ri feitheamh ro fhada gus an deach a phàigheadh air fad airson na saothrach aige. Feadhainn a' chòrr a bha ri phàigheadh dha ron 25mh latha den Lùnastal, a dh'fhaodadh dearbhadh gun robh an oighreachd glè thoilichte leis an toradh dheireannach. Cho fad 's as aithne dhomh, b' e seo an aon phlana a dh'ullaich Turnbull dha na Caimbeulaich, ged a tha soilleir gun deach plana de chòmhla is de ghunna ullachadh airson a dhol an cois clàr de na diofar bhailtean fearainn sin. Às dèidh dha tilleadh a Dhùn Èideann, chuir Turnbull crìoch air dà phìos obrach a tha maireachdainn ann an 1770 aig Barnton do Mhorair Ghleann Urchaidh agus air fearann faisg air Lùchairt Taigh a' Ròid do Dhiùc Hamilton. An obair mu dheireadh aige, tha clàraichte leis an latha 31 Cèitean 1780. 'S tha coltach gur e plana do Roinn an Coitein faisg air Kelso a th' ann. Tha e mì-fhortanach dha-rìribh gu bheil cho beag de dh'fhios againn air an duine thàlantach seo no a bheatha obrach. Ach tha seo fìor mu iomadh fear-tomhais Albannach comasach a bha ag obair san 18mh linn. Agus seo cunntas mionaideach na h-obrach aige. Tha e a' sealltainn buileach cho cinnteach ceart 's a bha an obair aige. Chan urrainn air obair Turnbull fhaicinn air leth, oir b' e pàirt de phrògram leasachaidh na b' fharsainge a bh' ann, a bha na bhunait airson dòigh-obrach na bu choimeirsealta a thaobh tuathanas agus stòras. Còig mìosan às dèidh do Thurnbull a chunntas ullachadh, dh'ullaich Bailie an Eilein agus Iain Burrell, Bailie Oighreachd Hamilton, sreath de bheachdan a thaobh Tiriodh, fhad 's a bha iad ann an Taigh a' Ròid. Leis gur dòcha gun robh iad a' fuireach ann am pàrtach a bha le Diùc Hamilton, sealltainn gun robh ceangal gu math làidir eadar iadsan agus Turnbull. Tha sgrìobhainn aca a' cur an cèill sgeama a mhol am plana aige, agus a' toirt mion-fhiosrachadh air dè an caiteachas a bha riatanach airson taighean tuathanaich ùra a thogail, an cala a leasachadh, fearann eile a chuairteachadh agus fios a thoirt do luchd-gabhaltais na naoi bailtean fearainn a bha Turnbull air atharrachadh, gun robh mùthadh fa-near do ghabhaltas is do bhall nam bailtean. Cha robh Burrell air tadhal air an eilean mus do dhealbhaich e na beachdan sin, ach bha e air ùine a chur seachad ann an Earra-Ghàidheal na bu tràithe air a' bhliadhna, còmhla ri grunn maoir na h-oighreachd air rannsachadh mionaideach, ged a bha e goirid, air bailtean fearainn agus obair ghuail faisg air Ceann Loch Cille Chiarain. Nam bu chudromaiche buileach, bha an t-àrd-fhear-tomhais aige, Uilleam Dùghlas, 's dòcha còmhla ris nuair a chaidh am plana seo do Cheann Loch Cille Chiarain, aon de shreath de cheithir fhoillseachadh aig an aon àm. Gu h-annasach, tha Dùghlas ag aithneachadh na feus fa leth sa Mhorair, comharrachadh nan crìochan ann an dearg. Stèidhichte air dreach litograf nas sine den phlana a rinn W. agus A. K. Johnson, aig a bheil notaichean son dealachadh a dhèanamh eadar taighean-sglèat is taighean-tughaidh, tha e coltach gun do dh'fheuch Dùghlas ri eadar-dhealachadh a dhèanamh chan ann a-mhàin air na stuthan-togalach, cuideachd air an àireamh de lotaichean le bhith ag atharrachadh dealbh nam blocaichean fa leth. Gu h-inntinneach, tha na h-ainmean gu follaiseach neo-Ghàidhealach air grunn de na luchd-fiù, clàraichte nam fianais air an àireamh de Ghàidheil a bh' air an suidheachadh an seo mar-thà. Chuir Dùghlas seachad a' mhòr-chuid de bheatha obrach air oighreachd Hamilton fon stiùireadh aig Burrell, agus tha mòran de na planaichean aige, a' mhòr-chuid de dh'fhearann ann an Siorrachd Lannraig, fhathast ann am pàipearan an teaghlaich, nam fianais air a' chlàradh mhionaideach aige fhèin de chruth na tìre a bha an toiseach toinnte agus gun leasachadh. Nas cudromaiche, tha sreath de leabhraichean cunntais oighreachd a mhair a' clàradh a' mhòr-chuid de na coimiseanan aige do theaghlach nan Hamilton. Ann an leabhar-latha Mhurrell airson na bliadhnaichean 1778 gu 80, tha liosta le 19 duilleagan de dhiofar obraichean tomhais fearainn a rinn Dùghlas eadar an t-Sultain 1745 agus an t-Iuchar 1780, a' toirt a-steach còrr is 626 latha obrach uile gu lèir, nuair a rinn e tomhas air còrr is 21 acair air an oighreachd nuair a choisinn e an t-suim àrd de chòrr is 570 not. 'S e cunntas cha mhòr gun a shamhail a tha seo de shaothar fir-tomhais fearainn a bha ag obair air taobh an iar na h-Alba. Gu cudromach, chan eil an liosta seo a' toirt iomradh sam bith air plana Cheann Loch Cille Chiarain, agus tha beàrn mhòr ann an cosnadh Dhùghlais sa bhliadhna sin. Gur nìre gun robh tomhas sam bith air an Earra-Ghàidheal a bharrachd air a' ghleus nas àbhaisteach. A dh'aindeoin sin, 's dòcha gur ann a' tilleadh gu àite-àraich a bha an ùine Dhùghlais ann an Earra-Ghàidheal. Bhon a bha athair Uilleam air a bhith ag obair na chlachar, an toiseach don dàrna Diùc eadar 1731 agus gun bhriseadh gu meadhan nan 1750an, ag obair an dèidh sin fon ailtire Roger Morris. Tha coltach gun do rugadh Dùghlas ann an Inbhir Aora san Fhaoilleach 1736. Tha pàipearan a tha a' maireachdainn a' dearbhadh gun do chuir an Dùghlasach a b' òige ùine seachad a' tomhas fearainn dà chuid ann am Muile agus Eilean Ì, a bharrachd air a bhith a' dèanamh crìochan dìreach sa Mhoirearn ann an 1769. 'S dòcha gur e am plana mionaideach seo an clàr as tràithe de na làraichean cràbhach ann an Eilean Ì. 'S e ag innse gu soilleir dè an talamh-àitich a bha ri fhaighinn. Dà bhliadhna às dèidh sin, dh'ullaich Dùghlas am plana seo den fhearann timcheall na Ceanna Mhòir a tha na laighe an ear air Achadh an Droighinn. Seo eisimpleir nas fheàrr de phlana Dùghlais, oir tha e a' cleachdadh gu sònraichte na saighdean-stiùiridh gus liathad na talmhainn a chomharrachadh. Sin gu h-àraidh an sin. Tha e cuideachd a' comharrachadh baile a bha air a mholadh aig Fèilein Mòr. Coltach ri Turnbull, chuir Dùghlas a-steach clàr de dh'fheum a bhathar a' dèanamh den fhearann agus acraichean nam bailtean fearainn fa leth san tomhas aige. Ochd bliadhna às dèidh sin, chaidh iarraidh air Dùghlas plana a dhealbh a-rithist do na Caimbeulaich, ach an turas seo bha e airson casaid Cùirt an Teisein co-cheangailte ri fearann a bha fo chonnspaid ann an Gleann Siorb air taobh tuath Bheanntan Eochaill. Tha mar a bha e a' cleachdadh shaighdean-stiùiridh gu sònraichte soilleir an seo. Agus dh'fhaodadh ùidh a bhith aig luchd-coiseachd monaidh 's an luchd-èisteachd an seo, chaidh aige air an càrn a bha air mullach Cnoc Tormangaidh aithneachadh. Tha na trì planaichean seo uile mar phàirt den chruinneachadh ann an Inbhir Aora, agus a' cur ris a' chorpas obrach co-cheangailte ri sgeamaichean leasachaidh na h-oighreachd. San ro-ràdh agam, thug mi iomradh air luchd-tomhais eile a bha ag obair ann an Earra-Ghàidheal aig an àm seo. Ach dh'fhaodar a ràdh gur e Seòras Langlands bu mhotha a chuir ri mapadh Siorrachd Earra-Ghàidheal san 18mh linn. Fear a bha ag obair air grunn tomhaisean farsaing eadar 1770 agus 1810. Dh'fhaodadh a bhith gu bheil ainm nas aithnichte air sgàth Map na Siorrachd a dh'fhoillsich e ann an 1801. Ach mas do chuir e làmh ris an iomairt seo, bha air mòran ùine a chur seachad anns an t-Siorrachd a' tomhas grunn àiteachan eadar-dhealaichte. 'S e a' chiad phlanna Glanlands a tha air fhàgail againn, an roinn seo a bha air a moladh do thalamh a' Chnuic Bhàin faisg air Ceannach Cille Chiarain. Chaidh a tharraing san aon bhliadhna 's an tàinig Iain Caimbeul na chòigeamh Diùc Earra-Ghàidheal. No ann am faclan eile, trì bliadhna, mas canar gu bitheanta gun do thòisich e air obair aig an Diùc. A dh'aindeoin a' dhreuchd fhada aige, chan eil mòran fios mu Langlands mar dhuine. Tha e coltach gur ann à Northumberland a thàinig e bho thùs, agus fhuair e a' chiad ghabhaltas aige ann an 1775 aig àm nuair a dh'imrich grunn thuathanaich an seo às a' phàirt sin den dùthaich ud. Gu dearbh, tha cunntas a thugadh do bhàillidh Chinn Tìre san t-Sultain ud, toirt iomradh air airgead a chaidh a chosg, is e ann an Sasainn a' toirt ann an tuathanach Shasannach a tha a-nis suidhichte ann an Cinn Tìre. Ann an cuid de dhòighean, b' e roghainn neo-àbhaisteach a bh' ann an Langlands mar leasaiche àiteachais, oir mun àm seo bha gu leòr de luchd-tomhais is luchd-comhairle na b' fhaisge, ach dh'fhaodadh gur ann le bhith ga chur an dreuchd a' sealltainn poileasaidh gnìomhach gus luchd-gabhaltais a thoirt a-steach a bha na b' fhreagarraiche don t-seòrsa tuathanais a bha an Diùc ag iarraidh. Ach a dh'aindeoin sin, bha barrachd air lùib na h-obair chomhairleachaidh aige na bhith a' clàradh cruth na tìre bhàin, agus tha moladh anns na litrichean aige air gnothaichean leithid roinn nan fhearann, gluasad a' bhàrr, cuairteachadh a' choitcheann agus dòighean tuathanais eile an ama. Uaireannan, tha e ga ainmeachadh mar neach-obrach neo-fhreagarrach. Chuir e an cais air an Diùc grunn tursan le bhith ag àrdachadh a thìs gun aontachadh ro làimh, cur chunntasan ceàrr ann, tuiteam air dheireadh leis a' bhàlla aige agus a' dèanamh dìmeas air òrdaighean. Ach leis gun do lean e air ag obair thar ceithir ficheadan, tha coltach gur e duilgheadasan beaga a bha seo. Sna 1770an, thomhais Langlands bailtean fearainn agus talamh air feadh Chinn Tìre, nam measg talamh air Giogha anns a' phlanna seo. Ann an 1781, dh'ullaich e plana airson baile beag san Òban a mhol pàtran clèidh mu choinneamh a' bhàigh. Dà bhliadhna às dèidh sin, bha e air imrich a Chrapadail. 'S ann an 1785, bha e ag obair air tomhasan airson buill eile de dh'fhine nan Caimbeulach, nam measg an ceathramh Iarla Bhràghaid Albann, ann an Seil, Luing, Latharna Shìos, agus às dèidh sin Beallach, agus cuideachd do dh'Alasdair Caimbeul, bha air a chaltainn ann an Lios Mòr. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cudromach na planaichean seo a chur a-steach, gus cudrom a chur air nach bu chòir pàipearan an fhear-ùir a bhith air am faicinn air leth bho fhianais chudromach eile san tasglann. 'S tha seo air a shoilleireachadh leis a' phlana air a' ghràbhadh seo de Chinn Tìre a chaidh fhoillseachadh ann an 1793. Bha leasachadh a' gabhail a-steach mòran a bharrachd air atharrachaidhean ann an cleachdaidhean àiteachais. 'S am measg a chuid obrach eile, b' e an còigeamh Diùc a' chiad riaghladair air Comann Iasgaich Bhreatainn. Am measg nan obraichean eile, dh'fheuch an comann ri sreath de bhailtean iasgaich a stèidheachadh, nam measg Ferriew ann an Tobar Mhoire. Chan eil e na iongnadh gun robh Langlands an sàs agus ghabh e prìomh phàirt ann a bhith ag ullachadh phlanaichean son stèiseanan air an Tairbeart, Canaigh agus Tobar Mhoire. Tha coltach gur e dreach na bu tràithe dhen obair aige ann am Muile a bha san dealbh seo, leis gu bheil plana nas sine le Langlands a th' ann an taigh-tasgaidh Mhuile a' sealltainn chìchean a tha san amharc agus cruth baile beag an sin. Bha Langlands cuideachd air lùib obair togail Canàl a' Ghrìonain, ag obair fon innealadar Iain Rennie. Thug e dusan latha dha fad 9 mìle na slighe a bha san amharc a thomhas, ann a bhith a' dèanamh phlanaichean, tomhas doimhneachd 's a' comharrachadh ìrean àrd is ìseal an uisge. Chaidh a chrìochnachadh ann an 1794. Lean obair air oighreachd an fhir ùir ann an 1799 agus air grunn eileanan, nam measg Sgarba, Diùra is Colla, Muile, fon do thomhais e oighreachd Loch Buidhe agus Tiriodh ann an 1802 gu 6. Ro mheadhan nan 1790an bha Alasdair a mhac ag obair còmhla ris agus mar a chì sibh, chaidh am plana seo do Dhiùra ullachadh leis an athair is leis a' mhac. Tha coltach cuideachd gun robh sùil aig Langlands ann am beartas a theaghlaich. Chaidh mac eile, Uilleam, a chur an dreuchd ann an 1791 gus sgoil a chumail air leasachaidhean ann an Kintyre. Agus bliadhna às dèidh sin, dh'iarr athair cead taigh agus Uilleam Gealachaidh Anart a thogail air gabhaltas anns an t-Srath Bheag an iar air Ceannach Cille Chiarain. Tha e na chomharrachadh air earbsa an-diugh. 'S e glè bheag de thuathanaich a thug bàrr an linn gu Langlands leis gun robh na prìsean aige cho àrd. An ath bhliadhna bha e a' dèanamh deuchainn air cridhe ionadail a chleachdadh gus obair bric no leac a stèidheachadh. Cho tràth ris an Dùbhlachd 1747, dh'inns Langlands fhèin don mhòr-shluagh gun robh e an dùil mapa de Shiorrachd Earra-Ghàidheal a dhealbhadh agus fhoillseachadh, a shealladh na rathaidean astaire, taighean dhaoine uasal, cladaichean mara, calaidhean, lochan, puirt, tobhtaichean agus eileanan, nan cuireadh gu leòr taic airgid ris an iomairt. Eu-coltach ri mapaichean eile aig an àm seo, leithid fear Shiorrachd Lannraig aig Forest, tha coltach gun deach an sgeama seo a thòiseachadh gu tur fo shiùc fhèin. Mar a thuirt an sanas ann am prìomh phàipear-naidheachd Dhùn Èideann, chosgadh am mapa 2 not, 12 thastain agus 6 sgillinn. B' e seo toiseach iomairt fada agus caran duilich. Ged a dh'inns Iain Ainslie gun robh ballrachd glè mhòr aige, ron t-Samhain 1798 ann an litir gu Teàrlach Hutton, am fear a bha ainmeil son a bhith ag obrachadh a-mach dùbhlachd na talmhainn bho thomhasan mascaline aig àm deuchainn Schiehallion, mun Dàmhair 1792, bha Langlands fhathast a' sireadh 60 ball eile. So, seo 1797. Còrr is còig bliadhna às dèidh sin, dh'ainmich e gum biodh am mapa deiseil son a ghràbhaileadh ann am beagan mhìosan. Ach chaidh 18 mìosan eile seachad mus deach an tomhas a chrìochnachadh, le iarrtas gun toireadh na buill seachad an t-airgead riatanach gun dàil. An ath Ògmhios, chaidh sanas a chur anns a' Ghlasgow Advertiser, ag innse gun deach am mapa a chur ann an làmhan Samuel Neil, prìomh ghràbhailiche ann an Lunnainn, stèidhichte san Strand, agus gun do chuir Langlands seachad còig seachdainean an sin gus dèanamh cinnteach gun robh litreachadh nan ainmean-àiteachan ceart. Bhiodh am mapa air a lìbhrigeadh don luchd-ballrachd cho luath 's a bhiodh e deiseil. Ach, faisg air deireadh an Ògmhios 1801, b' fheudar do Langlands tilleadh a Lunnainn airson an gràbhaileadh mu dheireadh fhaicinn, agus b' ann dìreach san Lùnastal a' bhliadhna sin a chaidh am mapa fhoillseachadh mu dheireadh, le aithne dha Langlands agus a mhac. Air a tharraing aig sgeul 2 mhìle chun an òirlich, chaidh e reic le Uilleam Fadden, cruinn-eòlaiche aig Rìgh Geòrse a Trì, 's bha e cuideachd ri fhaighinn bhon ionadan reic ann an Dùn Èideann, Glaschu, Grianaig, Inbhir Aora, Ceann Loch Gilb, an Gearasdan, an t-Òban, Tobar Mhoire agus Ceann Loch Chille Chiarain air prìs 2 not agus 15 tastain dathte no 3 gineadhan ma bha iad air an cur suas air canbhas agus roillearan. Tha grunn eileamaidean a bharrachd a' cur ri coltas a' mhapa. Bha Langlands a' gabhail a-steach clàr astair bho phrìomh bhaile na Siorrachd gu diofar thaighean nan uaislean agus àiteachan poblach, a bharrachd air liosta de na beanntan as iongantaiche ann an Earra-Ghàidheal, Beinn Cruachan nam measg. Ach chuir e gu mòr ris an àirde aig aon a' bheinn ann an Arainn, mu 3297 troigh. Ann an nòs an ama, tha mapa air a sgeadachadh, chan ann a-mhàin le cartouche le tiotal snasail, ach cuideachd le sealladh de Chaisteal Inbhir Aora agus planaichean dà phrìomh bhurgh na Siorrachd. Chaidh sanas deireannach a' mhapa fhoillseachadh sa Ghearran 1802, nuair a chlàraich an Caledonian Mercury an taing aig Langlands do na fo-sgrìobhaichean aige. Thug am mapa còrr is 13 bliadhna bhon a' chiad mholadh gu mu dheireadh chaidh a fhoillseachadh, ach gu mì-fhortanach cha deach leis an iomairt a thaobh prothaid. Nuair a dh'fhoillsich Iain MacThòmais, foillsichear Mapa Dhùn Èideann, an Atlas of Scotland aige, ann an 1832, chlàraich e nach do reic mapa Siorrachd Langlands gu math, gu ìre mhòr, leis gun do thuit reic gu mòr fon àireamh a bha air a bhfios ro làimh. Agus mar thoradh air sin chaidh call mòr a dhèanamh don fheadhainn a ghabh às làimh e, rud a bha an dàn do mhòran sgrùdaidhean agus mapaichean Siorrachd nan Albanach. Aig toiseach an linn, bha an gnothach a bh' aige ri Comann an Iasgaich air fuarachadh agus bha e tionndadh gu bhith sgrùdadh fearainn air oighreachd Ros Neimhidh agus slighean nan rathaidean a bha san amharc ann an Diùra, Ìle agus ann an Còmhghall. Bha e den bheachd nach robh an sgrùdadh air Rathad Diùra freagarrach gu leòr agus chaidh loidhne ùr a stèidheachadh le Daibhidh MacUilleim, fear-tomhais à Ceann 'ac Gilb. Co-dhiù b' e obair an athar no a' mhic a bha seo, gu cinnteach, cha b' ann ann an dealbhadh rathaidean a bha sgil Langlands. Tha coltach gun robh am plana mu dheireadh aig Langlands na b' fhaisge air an dachaigh, dealbhachadh airson fearann Mhachaire Thanais a leasachadh ann an 1810. Ach a' bhliadhna às dèidh sin, ghèill e ri fuachd is sgìos agus dh'eug e ann an Ceann 'ac Ghille Chiarain. Dh'aindeoin na sheirbheis fhada agus na h-iomairtean gnìomhachais a bh' aige, dh'fheumadh a bhantrach taic airgid iarraidh air teaghlach nan Caimbeulach ann an riochd teòm bliadhnail. Tha mòran a bharrachd ri fhaighinn a-mach à pàipear an Earra-Ghàidheal agus eile mu obair nam fear sin. Agus le cinnt, leis cho fad 's a bha e na shiorramachd Earra-Ghàidheal, tha feum air tuilleadh rannsachaidh air obair Sheòrais Langlands. Tha mi an dòchas gu bheil an roimh-ràdh goirid seo air a' phàirt shònraichte seo de cheangal nan Caimbeulach ri cruth na tìre air ur n-ùidh a dhùsgadh agus gum brosnaich e sibh an tuilleadh fhaighinn a-mach. Tapadh leibh airson ur n-aire.